I never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they grow back, while I'm on a one-way track. Now I know what it means to grow old. Yeah, now I know the time I got, it is just enough to get by. Yeah, it is just enough to get by. Sometimes I understand I'm making all the wrong demands in life. It never pays in the end, but still I am here, moving on like before. I'm yearning to reach the shore. Now I know what it means to grow. It is just enough to get by. Oh, now I know what it means to grow old. Yeah, now I know the time I've got, it is just enough to get by. Yeah, it is just enough to get by. Could be wrapped around your arms instead of being lonely. We could be gazing at the stars, but now it feels just like I wandered off into a room and closed the door behind me. I never gave the key to you, even though I wanted to. I should be trying something new, but now my body's aching. I'm tired of dwelling in the dark, it's just that my heart can't take it. I didn't know what it would cost me when I let you go. I feel alone, and I'm just singing, It should have been you. Another time, another place, I just know. It could have been you. What a crime and what a shame to let go. Sometimes I just don't know what to do. It should have been you. I could be driving to your place, but now the ground is shaking. 何年生ですか？今日ぷよぷよをしたのは初めて？今したことある？初めて。じゃあ今日は1回でも勝ちたい？勝ちたいですか？じゃあ今日は初勝利を目指して頑張ってください。お願いします。ありがとうございます。メンバーの人がいるので、ありがとうございます。金ちゃん、最後の試合すごい戦いだったね。ドキドキした？あれね、危なかった。でも勝ててよかったね、しんちゃん。はい。しんちゃん、また次の大会も一緒に目指して頑張ってくださいね。はい。
はい、じゃあおめでとうございます。お疲れ様でした。ありがとうございました。じゃあ、トロフィーの方ですね。一緒にごちゃ混ぜは初めてですよ。そうですね。第1回、2回に続いて、今日第3回でですね、初めて障害者の方と障害のない方とですね、子供たちとの交流ができて、本当に大盛り上がれてよかったと思います。で、私たちのですね、会社はですね、障害があってもなくてもごちゃ混ぜで暮らしていけるというですね、そういう世界を作るということを目指しています。これを機会にですね、皆さんまた交流できたりとかですね、するきっかけになればと思っています。本当にお疲れ様でした。そして B チームの皆様、優勝おめでとうございました。トロフィーを一緒に。はい。しんちゃんと梶山さんですね。梶山さん。じゃあおめでとうございます。はい。優勝おめでとうございます。